Gana yono mwancho mulgeria ni gobono abaibori banyarire gosemigwa kandi gobatana bare amo naborokia amo naborokigwa burenchere mu yokonyara gokine birengo byechisemi achискuru aho aniga kwa no chinga kicho omwalimo yo mukro skuru yo brose Santa DP konyara gokore meroberi yo bokorre go secondary taya maiga yo gokore meroberi yo asemia kemeronge 35 no yomo ogara korensemi yo ni gobono kubatana kwa poligwa burenchere mu yokonyara gokine chimbwa chia wana unatokumanywa na diponna Asanya. Obora yobuya amona maigero yo gutwara chimbwa chingiya niga bokuru asabalimu. Niga bomogoko monene imeyo skuru yo boroso ya isinta asomoye gabu okumwakero kwali omwalimu monene bwe skuru ywe. Oibona uri kogenda omutimoko maiga yo gokora emirimo egeka myaka 35 nomo kuru ase serikali. Inari ko retire the 28th of June 2024. Kweli ndio liaringelio mwako mono yagara abantu nabasana bairi bajire from all walks of life to celebrate ya munanche kulia lero liaringeli tukulia ya senge ndio kulita ya kwae after service for 36 years ngo mwakiranga mbiye mono isa onyale kwa kumulinda matukayons onyale kwa togo suma tukaseli tuko kuka goje school feriali. Tumefurahia sana siku ya leo, imekuwa siku ya babangu. Tumefurahia sana kwa wageni ambao wamefika. Tunashukuru sana. Nigo bamotogia asoko banomukia ukwiro kwaye nawe goikirania emirimo yaye asenchirengia. Twabere no mwalimu Lawrence amatukatali make for more than 4 years. Mr. Lawrence no mwalimu wetoma utaliko ganyate bigunga tokolegas ase engenjo yoko morumu ali muito Lawrence Kichana retire mwalimu Kichana okoriga asengia asa matuka manga se skuru ye naende arenge pila ase skuru ye ensemo noko bomworokia bwe skuru nigamanyire ko bomuntu okorarie morembe nonye na sebinyoro mwalimu matara no muntu utabwate mechando na muntu nde no yore korario morembe ore gokore gasi no moyo yomo ekera kwenda isikari gotokumusabira amaya. Amekuwa mwalimu wa bidii, amekuwa kirauka kishikilia wanafunzi atakiwa na waongoza akipatia ushauri. Ningependa kumshukuru sana kwa sababu ile kazi amefanya kwa hii shule miaka 16 ni mali mzuri, na hata kizazi chake la mami acha pande nimeona wengi wakimsalimia kwa furaha. Alitukulia lero ni gondo no mogoko asenyencho yo mwalimu itwala Lawrence Matara abelira ase skuru ya Itaiga asemia kemenge kwakero mwalimu Matara ngampi ya mono asenga asingia ya tokorerete ikagera abande babo twachire bwe konja bono munanche bono ndo mwalimu mbwatetie matunda ya maya hoko bolia nkoringa eserikali abage korigerere bali bakora emirimo yabo bachirenka asumotimoko ilinyare korigereria amasila yabo asengencho eserikali yako mwalimu notice yo mwaka omugima ngako ritaya gochi etwara gusaba serikali yeito nero yagenda bugango egere omwalimu ka ritaya achirenka within 1 year also gosomutie nyo mutangani yo kabere onyode bitoki byanye egere asengencho konyana ndiro mushahara tanyora chinga kicho gusumbuka Nale goteba ngakero mwalimu akoritaya bunoyo o serve for this long na bwene mbabwente gotome representative from the ministry nero yacha korora a celebration bunene abaiboli boigo nigo baba gosegetwa koira abana baba seje skuru cyo bobundi gore na abaiboli barenga na barbo toko batebya ambaso motanga na university gosaya ya colleges abana bande TVET gosibande vocational centers bamenta masomo egere babo butachirwe kenyoro gitu ginko ripoteri yange tasinikia onambe ya Mokia Ndizi TV kurua se skuru ya boroso ya isinta yego toka imeye wode ya Bogusero ebunge ya kitutu chache South ilitana na nkoro kwa Dipon Asanya Biyamono mulekito Dipon Asanya sorobochirwa senchira yoboikirano na ukubuli gwabono niko kwa rogo chia sabantu wesokia anemo no konyara kosangana abanda anemo na basacha obaroka niko twali birengereria asama